Okay mga kasin, intero den ibasa ken idrama dati pakasaritaan ti when surat pakasaritaan ti palikot iti biag ni pagayam tayong Richel iti Cagayan Valley. Sagudayan nga ti surat ni Richel. Dear Kasin. Umuna-unay ket kablawang kay tinimbag nga orasyo di tanemar si studio kada kay amin nga agserserbi nga mangliliwa kada kamit inaldaw-aldaw. Kas namin tayo nakablawag di kiti padak nga agbibuya kada kiti nalatak ka programa yo nangro na kada kiti sponsors. Iling ken daklatan ni tinaga na Richel. Tubo kiti Cagayan Valley. May sakmet nga OFW kasin yung imiti agdamaket nakabakasyonak. Kenjak pa'y sigurado, nagsubliak pa'y iti balasiw tao. Ngamin ket adaanak iti parikot, iti agdama, nga itaket intaklin ko dito'y programam, tabaring no mabalakadandak. May sakmet, kadag iti naruway une nga agbibuya kadag iti programa yung already adak pala jay Hong Kong. Na-share idi dati mesa nga friend ko, dati programa yo ket sipo di din awan ti aldaw nga sa anak agbuya numan sa anak makabuya ti live i-replay ko nga i-replay diti programa yo aglalo ka diti letter reading programs you can in manong nemi naawis met wenno naallo ko met ti riknak nga nangisurat toy pakasaritaan ti parikot ko kastameten ti padas ko iti biag nga isut naggapuan nagtaudan ti agda mga parikot ko. Sabi ko takamaudyanan na, babayan ti tulong yo, kaya hindi kiti balakad yo, ket maurnos tumetla ti amin. Kasto yung man nga rod nga inokrugyan na salaysayan ti amin kasin yung iti may nga malem. Kung namin nga da nasisita uning nga ibagam, tinong, angim, di ka matlag saon. Richel, di ka ko mamabigbiglat ibagak. Ken di na ko makagura. Ape anya day taaya, mahal. Nabayagtan nga agayan ayat, ngam itala nga makita nga seryoso ka unay. Sabali tilangam. Richel, sige. Ibaga mo, no? Anya dahi takayat mong ibaga? Agsinatan. Anya? Anya ti kunang mahal, ulitin man. Kasladyak na awatan ti imbagam. Kunak agsinatan, Richel. Nimapay. Anya arason. Ada ka din nakabasulak ka. Awan madgayam. Ada ka din nakita nga napinpintas ngem siyak. Kit iso ti kayat mo nga pagkiasawaam. Awan, Richel. Anya nga rod arason ako na mga agsinatan. Tinong. Basta maamuam tulat ta. Bayat ti panaglapas ti aldaw. Saan ko na pinilit pa ni Tinong nga ibaga na kanyak ti rason no apay nga kayat nangagsina kami. Nagawidak ngem tinered ko tirik nagtap no didak makita da tatangken na nang ko nga agsang sangit. Ngem jak na ilinged ti pa nagsangit ko kadakwada. Richel, apay ngagsangsangit ka balasang ko. Ni Tinong nga boyfriend ko, nanang. Ay, mabalin ti sumamang anak ko. Tatang, adda ka di naramid king ka nga madin ni Tinong nga kayan ayat mo. Ibagam, tano adda kat inaktagbatagbatin ti luko. Naindigdig mo lakit nga ro tinagsangit anak ko. Ay, adalakid din naramid ka din asayat na siya nga Tinong.
Tay buning ko man baka, tenak man iti balay da. Ayatan nakalakay. Anya ngamin ti problema yaw. Anya tinaramid king kaday diyang atinaw. Ibaga mo na nako. Anya ayati na pasamak. Insinan ako ni Tinong tatag. Insinan ako. Adya. Aniya? Anya ka rason nga nagsina kayo. Abigay sina na ka. Jakarta mo tatag. Ay sipeng. Matitay toy. Ingkalan ti buning ko kuna. Saan nga tayo ti solusyon ti amin? Amun palaing mo't anyo, anya nga rason nga insina ni Tinong ti anak ta. Ay, si Pei! Rumor ka nita balayaw, tagrinisog taman! Si Pei! Ay, sino tayo dyan? Si Pei! Rumor ka nita balayaw! Ay, ninsabot punso tayo dyan. Iso tayo agbisbisyak iti arubayan. Ni punso nga ama ni Tinong. Rumor ka nita balayaw, si Pei! Tagrinisog ta! Tilukot to yan. Ubay laki din nagbisbisyak dito. Aguray ka man tasyak man ti rumor. Aguray ka, punsaw! Tatatatyag sako! Urayan nagdita! Tatang, Dolpo, saan ka karumrubuar? Ang mga naan niya ti, mapasamak ka na kayo. Si Pei! Rumor ka! Kasta unay tinervyos ko, idi kasi yung idi tarimuar ni tatang. Saan naman ki diabit-bit ti buneng na. Tawa mo ti awit na idi. Nagalalis to arimuar ket sinangon na nga rod ni Tata Punso nga ama ni Tinong nga dati akaayan ayat ko. Anya arason ti pagbisbisya kami ti asawak Punso. Gaputa kinulam na di anak ko nga buridag. Adya! Anyat pagkunaam nga kinulam na. Ay, anyat pagkunaan yung amin tatapunso nga mangkukulam ni nanang ko. Isot ko na di albularyo nga nagpaagasan me. Ni nanang mo tintudunan nga nang kulam ti kabsat ni Tinaw. Ay, saan? Saan nga po na dahi tatapunso? Loko ka. Madimot na atikas na nga panagkita yung ti asawak. Ay ko dinanog nakdulpa. Saan lang nga dahi tati mauray mo? Urayan naktin nakalain ti buning ka. Ay sus, napaninala ni tatang ko ti buneng na tatapunso. Tumaray kayon. Sigurado nga tagbatin na kayo ni tatang. Ay, aray ko nagsakit ti dinanog ni tatang mo. Alawin inakon. Jak pa kaya ti matay. Nila ko masiping nga inam ti umay ko sa langadan. Jak mat ammo nga dagayam ni tatang mo. Tumaray kayon tatapunso. Tumaray kayon. Kasin yung gaputi pamati da tataponso panggep iti inak ket isot nang lawag ti panunot kuno apay nga insinanak ni Tinong. Gaputi sa uti albularyo nga nagpaagasan dagayam iti kabsat winoburitek nga kabsat ni Tinong nga ninanang ko kano ti mangkukulam nga iso tinangkulam iti ading ni Tinong. Kat gapuy di dayta nagsakit tinakim mi kasinyong nang nangruna iti inak. Tadi namet amuti may pagpabasol keng kuana. Ket sipod idin kabuti kinaadon tinakangeg kaday di nga panagbisbisyag ni Tata Punso. Ket nagwaras dayta nga napasamak gapoy kinaado nga marites iti ang lawlaw mi. Tunggal adda masabat ni nanang likliklikan da kasla kabuteng daunay ti inak kasinyong banag nga isumet ti pagsursoronan mi unay kini tatang. Dagiti awanan bain nalaing daunay nga agpabasol ken mangipapan. Sipod inlan ng dayag ni Tata Punso nga mangkukulam ni nanang kit kabuteng dakan dagiti tao nga di dapi kayatin ti gumatang iti lako na nga lubi nga isursur tatang. Pati siya, likliklikan data, ti pamati dakit, pamilya tayo iti mangkukulam. Ay, nawin nga ro anak ko. Win nga lakay. Iso nga ro ganjak pa'y unayin rumurumuar da jak makalakon. Ganjak kaya ti panagkit-kita dagiti kalugaran tayo.
Agrubar kalata. Api ko mga saan. Saan na rumbang agbayin kin mabuting katawan mo ti aramid mo. Wenangim, dagdakis no agpupuk ka dito balay. Tama nga no ibagadang agpaiso TV papabasol daking ka. Amang ano ibagadang guilty ka. Wenangim, tatang kasanon no adamang dangran kininanang. Ay padasin da. Uri agpipin na tayo kami no dangran dati inambalasang ko. Nagtungpal kami iti bilin ni tatang nga nupay ado dagiti mangimarmartes kada kami, ado dagiti mangichismis kada kami, nga kabutbuteng ken likliklikan da kami dagiti tattao iti aglawlaw mi. In sublime ti normal ti panagbiag mi kasin yung nasaan min nga ikaskaso dagiti tattao. Ang ti makadakes maapektaran met ti aramiden mi, maapektaran mo ti trabaho mi. Kas kung may timay sang aldaw. Pauna yun ti kaawan ti mayat nga maarkila kan tricycle. Kasano ka nga makaawi dita. Nagadayumat nga rin ti balay mi. Api nga ta didakit nga ilugan iti tricycle da nga itulod dak iti balay. Awan nga min anay tinwarwaras da tatapunso nga mangkukulam ti inak. Mabuting pa yan dagiti tattao nga umay sadyay balay. Ni matinong day jay agtugtugaw iti waiting shed. At nakadwa na nga lalaki nga. Halos kaedad na. Medyo adda pagkakaingasan da angin. Napudpudaw ken nagapgwapo mo't deti kadwa na nga lalaki. Kabagyan na nga taday jay. Damok lang makita tayo nga lalaki dito lugar ni. Awan ti bibiyang ko. Itatanakitak ni Tinong. Sala nga din kisuna. Matideti aramiden ti pamilya na kada kami. Hoy! Tinong! Tinong! Deta ti malyawan. Asit gakman. Si Kagayam Richel. Insan. Asino isuna? Nagawan kita ba inmon? Isunod lang nga insinanak nga nobyam, gapo iti pamatim nga mangkukulam ti inak. Ha? Kita, agpaiso met ngamin, Richel. Ano nga agpaiso? Pasensya ka ninsan, Jeff, ha? Ada pa maniknek yo, nga mangkukulam ti inak, ha? Iso ti imbaga di albularyo nga nagpaagasan mi kini ading ko. Nakulam ka no ti kabsat ko, ket jay inam ti akin aramid. Saan nga pud no dayta? Insan, uso ka di pa laing ti mangkukulam di ti probinsya? Uwen insan, mabit laing ang takasaritag ni Richel. Richel, tapno ammom, jak kayat ti may kamang kada kayo kalpasan nga naamuak ti amin. Ha? Iso nga insina ka. Idi maamuak nga na nakabutbuting nga aramid ti inam. Namin pinsan met nga nagpukaw ti panagayat ko keng ka Richel. Insan, agawitan ni ti balay mi. Panawantan ni Richel, baka amangan no, dagas na mapasamang kadata. Ayop ka! Jakla yung pagaro pa kasta ti ugalim Tinong. Tila babawik nga inayayat ka. Apay si kalat na pukaw ti panagayat na. Kituray met siyak Gapo iti dayta nga inaramid mo. Ti inaramid yung iti pamilya. Namin pinsan met na napukaw ti panagayat kuking ka. Intan. Oy, agsubli ka ditoy! Tinong! Agsubli ka ditoy! Sino ka di dayjay? Insan Tinong. Ni Richel dayjay. Insan Jeff. Malagip ko tinaga ni Richel. Di met nobyam dayjay, insan. Nobyak idi. Insan. Angim nabit pa nga nagsina kami. Tati pamati mi ngamin kat ti ina ni Richel tinangkulam kini ading ko. Ti kasinsin mo. Really? Jak man yung pagarup nga, ada palagayam ti mangkukulam dito yung probinsya. Ada palayang insan. Si kakit, di makil ka jay Manila. Iso nga, di mo amo nga, ada palayang ti agraraira nga mangkukulam dito yung probinsya. Aglalo dito yung lugar mi.
iti probinsya mi. Ah, talaga? Nagsayang met insan. Napintas ni Richel. Napintas ni Pamagina. Ha? Kaya't mo nga rod, nga maikamang ka iti pamilya't mangkukulam insan? Come on. Siyak ti tao nga saan na mamati ti kulam insan. At nadapay nga kabuting ko dagiti kriminal. Ngayon no di kiti bagata nga kulam-kulam. Diyak lang matpati. Siguro sa agduma dati mamati insan. Ngayon kat di makkel ka iti syudad, idinto nga siya kat diti away. Ngayon napintas ni Richelle ha? Aglalo no ti agong ungit. E di napintas isunan nga agong ungit. Andyan to lakit din no nakaisem. Insan, balbalaagang kan. No adaman panggip mo, lipate mon. Delikado ti maikamang iti kasi nga pamilya. No di mo kayat nga adadakas sa mapasamak yung ka wenno ti pamilyam, liklikam day jay. Amu kamit nga rod. Nalaing ka iti chicks, matinik ka insan. Idi insan day jay. Ngimitan, nagbaliwa akon. Seryoso akon. Kinabayagin nga awan ti kayan ayat ko insan. Imposible ah. Nagadot babae di Manila insan. Ado nga talaga ti babae. Ngem, awan pa'y tinasaraka ka babae nga. Nga, na magpitik ti puso kinsan. Di makkel kat Manila ngem. Datangayin sawang mo insan kat kasla ka lang taga-probinsya. Anya ti kahit mo sawin insan. Adamot badbadoy mo gayam. Oren o, di makkel ka di Manila insan. Nga bu, iti mapaspasamak kasin yung iti pamilyami. Ket talagang dinibdib ni nanang ko. Nga minalimutan nga uminom iti arak. Ket iti na minsan nga nakainom iti arak. Agbisbisyag meten kadagiti kalugarami. Lalo kadagiti karubami. Nga patsyen na nga isudat. Nagiwarwaras iti madi nga damag. Ay, sana pudno ti pamati yo, may papan kanya karuba. Ayak amu ti mangkulam. Awan ambok ti pabasol yu kanyak. Isungat talnaan da kami. Ni nanang di Nanang, aping agbisbisyag kayo dito'y baitan. Gaputa saan ko na makaya ti sakit tinakim ko gaputi pabasol da kanyak nga aramid nga jakmot amu balasang ko. Ay, nakainom kayo ni agat arak kayo. Nakainom kayo mga minin. Umay kayo ni. Abo, malmalim pa'y laing. Nabartik kay man. Intayo ni ti balay. Ay, bay anak laing. Kaya't kung ipapas ti luksaw ko kadag iti tatao iti aglawlaw tayo. Dagiti maritas. Ay! Ada pa maniknik yaw nga mangkukulamat. Sir, yung bayan yun, nanang. Tamang masangpitan na kayo ni tatang nga kastoy. Baka insut agwala. Narigatin nung maisagmak ni tatang ka po kada kayo, nanang. Amuyo ba't ni tatangin? Bayulente, nukastang agpungdot. Ay, nakasaksakit nga awatin ti ipapabaklay da kanya nga aramid nga jakmot amo, Richel. Balasang ko. Amunak launay. Uwin amok nanang. Amok launay nga saan nga pud na ti bagbagada king ka. Sipod na ipadpadamang nga sakit mangkukulam. Awanin ti umuumay dito'y balay nga makikarkaruba. Uwin nga ron, nanang. Ang saan nga naskin nga agbisbisyag kay dito'y. Kit oray si ka. Ha? Saan nabali kanyak, nanang? Maibturag. Okay lang kanyak. Ang insina nakapayin ni Tinong gapot panangipabasol da kanyak ti aramid kanyak matamaw. Alakan baring no agmaw-maw tumitlaing dahito nga dake sa damag, nanang. Awalat amokon. Sigurado nga agnanayon nga kabuting da kadagay tao dito. Adatan iti paraangan, nanang. Sumrektan iti balay. Agtugaw ko iti supa. Kinaapin nga nagbarbartik kayo, nanang. Kaya't ko nga ron nga maipeksa ti sakit tinakim ko, anak ko. Alagtugaw kayo nga ron din. Alagtugaw ko yung nagpausaw kayo. Tamadamdam mamangantay ton, saan tumaturog. Ay, na Diyos ko, ay.
Naimbag ka rabihim, Richel. Ha? As, ni, di matkadwa ni Tinong ijay waiting siya, didi. Ulitek. Naimbag ka rabihim, Richel. Naimbag ba't nga rabiim? Malasin ka. Wen, siya tinakita mga kadwa ni Kasin Tinong. Kasin? Wen, insan Tinong, awag ko kay Kuana. Gaputag kasinsin kami. First cousin ko ni Tinong. Nga dati nga kayan ayat mo. Angim, itakalain nga makita ngamin. Gaputa, sa anak nga dito nga di Makel. Di Makel lagi di Manila. Di ka nagpaisuan na, nakabakasyon naglaing dito eh. Ay, nalipatak ba't ngayon amuti bagay kon. Siya gayam ni Jeff. Isak ba't ni Richelle? Nice meeting you, Jeff. Nice meeting you too, Richelle. Pastrikin ka kumaangin. Dani nanang ko dita sofa nga naka... Okay lang, maawatak. Kaya na, o mas asidegag pala dito eh. Nakita kong ti Jaryo itay. Kaya maawatak. Anya ka diti panggip mo. Ape nga ka dito eh. Mabaling ka din agtugaw ta dito eh, parangan. Sige. Pasensya ka na no. Biglaan nga yung mic dito eh. Imbaon na ka din ni Tinong? Ay, saan? Saan na kayong baon? Di kinagpaiswanan na. Saan pa giti nga isuna ti nakaited kanyak ti ayan ti balayo, ti adresyo. Ti balayo nga mabalin ko pang pasyaran kay ka. Ha? Apeng nga, may nakpasyaran ko ma. Jeff. Kaya't ka lang nga mamam mo. Kaya't ka lang nga agbalin nga pagayam. Awan namin unit ti kasarsarita ken kadkadwag dito lugaryo. Sibo di didim tengak dito nilaing insan Tinong ti kasasaritak. Kinadakla iti balayda. Di nakmat masago nga makadwain nga agpasyar dito lugaryo. Apeng nga nga may ka dito eh. Saan ka di nga naibaga ken ka ni Tinong? Ti panggip ti pamilyami? Ti panangip pagpabasol da iti inak ti... Aman, naibaga na kanyak, Richelle. Angim siyak ti tao nga saan na mamati ti mangkukulam. Angim ori kasano ti panangibaga kini insan Tinong nga saan nga pudno ti mangkukulam. Angim natangken ti pamati na iti mangkukulam. Isumpay Ket ti pamati na, ti pamati ti pamilyada. Ket mangkukulam kano ti inak. Gaputa iso kanot ni imbaga ti albularyo nga nagpaagasan da kini ading na. Wen nga rod. Agim siya ka mamati. Siguro talaga nga da sakit ti kasinsin ko, ti ading ni Tinong. Nagkataon la siguro. Kenjak mamatpati ti albularyo. Day talain ka ti ibagam. Tatanaam mo nga awan kayon kini kasin insan Tinong. No, umanugot ka kuma, Richelle. Bayat ti kaadag ti lugaryo. Mabalin ka di nga. Umay kapasyarin rin na bii. Ha? Weno, urisan nga rin na bii. No, ada, nawaya nga oras mo, agpakuyog ag kumeken ka. Kadagiti, mabalin nga pagpasyaran ti lugaryo. Sige, Jeff. Agyaman ak unay, Richelle. Agsubli agin to no bigat. Kito kayat mo, no nawaya ka into no bigat. Mabaling ka di nga ipasyar na ti lugaryo. Kadagiti napipintas ka pagpasyaran. Mabalinak no kwan ti malpas pangal daw. Awan ti trabaho no kwan. O sige, umayag to nga ron. Ken ulitek. Agyaman ak unay, Richelle.
Masansan met identi pa ng pasyar ni Jeff kanya kasin yung manong meten nga aldaw nga impas pasyar ko isuna diti lugar mi. Amin kasin yung nga ididamo kas lang jak may explain no apay nga imanugutak nga umay nakpasyaren ken umay agpakuyog kanyak no apay nga imanugutak nga insingid ng tibagina kanyak idintong amok nga first cousin isuna ni Tinong kapamilya na kabagyan na diti pamilya nga mangpadpadakes kada kami. Siguro gaputi ko na nga saan na mamati isuna iti mangkukulam ket kaslang limag antiriknak ken kuana ket tunggalag kadua kami tunggalag sarsarita kami ket nakalaglag antiriknak jak amo kasla malipatak pegid din ti problema ken gapu siguro takabutbuteng da kami dagiti kalugaran mi ket ni Jeff saan man lang mabuting kada kami kanya gapu siguro ta nabayagen nga awan ti sa bali nga tao nga kasarsaritak iso nga alis to nga masideg wenno limag antiriknak kini Jeff. Inot met kasin yung nga dayta nga ragsak ket nagbalin nga ayat. Ket idi nagdaton kanyak ti ayat ni Jeff saan kon nga imbaybayag kasin yung inaklon ko met adagos ti ayat na. Agyaman ako nay, Richel. Saan ka nga narigat nga ayaten, Jeff? Naragsakak tunggalag kadwata, tunggalag sarsarita ta. Ken ma-appreciate ko ti pamatim nga saan kami nga mangkukulam wenno saan nga mangkukulam ti inak wenno ti pamilya. Saan ka nga kaskan iti daddo mga tao dita? Aglalok iti kasinsin mo nga ni Tinong. Agyaman at kasta. Ken agyaman at gaputa uri iti so magmamanulaeng nga aldaw pinaragsak na ken ipaniknik ko ken ka nga pudnot pa nagayat ko ken ka Richel ket di kanto agbabawi nga naklunak jak to lakit di agbabawi ken nagtaleka ken ka mamati aking ka Jeff. Thank you. Kadagita nga balikas na kasin yung kaslad addan nga timbib kertiya panagayat ko keng kuana. Kaya di awisan na ngayon kami iti pribado nga lugar jak pulos nagkedked iti awis na. Damok asumrek iti maysa a motel. Damok ko nakasin yung gaputa sa anak mo't nga in-check-in idi ni Tino. Adamet na pasamak min kay ni Tinong ngem saan nga iti motel. Kada ito iti imuna nga impudnok nasken nga ipudnok kay ni Jeff sakbay nga ada mapasamak kada kami. Awan ti anyaman na kanyak Richel no adaman tinaglabas yo iti kasinsin ko. Saan nga napatig kanyak no saan ka nabirhen? No man pay ni insan Tinong ti nakaunaking ka ti mo nga ayat mo. Timet nasisita kanya ket ti agdama ken iti agdanayon. Di kayat ko sawen. Past is past. Importante ket ti present ken ti future. Ket sikat ti kayat kong agbalin nga future ko. Jeff? Sikat ti agbalin nga katakta ko nainay ko iti agnanayon. Jeff? Sikati kayat ko nga agbalin to nga inadag iti anak ko. Ket noad nga man na mapasamak ka data nakasaganak nga mangsungbat. Agyaman ako ni Jeff. Ikarikeng ka.
Sa anak to nga kaskin ni Insan Tinong. Napasakitan ka. Napanawan ka. Naure pagid din to no bigat. Ikasarkan. Agyaman ako na, Jeff. Naidumduma ka nga talaga. Sabsabali ka. Naggasatak na nakasapol akit ikaskik ka, Jeff. No. Saan? Siyak tinagasat, Richelle. Siyak tinagasat na nagsabat ti dalanta. Tanamam mo ka. I love you so much, Richelle. I love you so much too, Jeff. Kasi niyong jak amo no apay nga sabsabali tirik nana edita aglanang yung dagiti bibigmi ni Jeff. Sabsabali ko na kumpara kadagitiya panag inagek mi kani Tino nga kasinsin na. Mariknak nga nabarbara dagiti agek na. Nabangbanglo ti sangaw na. Nakutkuti ti dila na. Ket magusgusto ak launa itunggal kunno-kunnoten na ti dilag. Kasta una iti panagasog ko kasi niyong aglalo idin tarugyan nak nga romansaen. Pimababa, manipod tenged, dimagas iti barukong. Adda palayang iti barukong iso na maibigidjat kon idakin ni Tinong. Kasla mapagidjat ko ti romansa ti taga-away ken ti taga-syudad. Naringringgur, mangeg ko ti panagsanapsap na. Nabigpig sa ti panagkunot na. Ket nabigpig samet ti panagasog ko kasi niyong gapoy ti aramidan na. Pimababapay kasi niyong agpatinggala idi ni Tinong iti barukong. Ngemita ni kasinsin na nga Jeff. Ni Jeff nga baro nga ayat ko. Ni Bimaban. Saan ba naggasaan nga naramid ni Tinong idi kanya? Daitan. Narik na kunti dila na kasi niyong Diyak mailadawan ti marikrik na kaday di agundaway idi takang kananan deti presko nga tilapyak. Kasta una ti panang kunno-kunnot na. Ay, panang dilpa-dilpat na. Nga numanen taliyawen nak. Ket no makitak nga taliyawen nak. Ay, lengdak ti rupak. Gaputa jaketa makita na tilangak. Nga kasla nalukot ti rupak. Gaputi ganas. Iparparik na ipapapadas na kanyak. Kastigayang. Dito'y pailaing kat inatiwnan ni Tinong. Diyak pulos agbabawi kasi niyo. Nakapapaot ti inaramid na kat. Diyak pagid di amon no namin anuak nga naitayok iti kangatuan na langit. Are you happy? Naragsak ka kadi? When Jeff, nakaragragsak ka unay. Agyaman ang tukasta. Yaduray siya, nakaragragsakak. Di kamit lagbabawi. Saan? Saan nagtupulos agbabawi, Jeff? Namin pinsanin nga nagmaymay sa dagiti bagimi kasi niyong idita inserek nanti armas na kanyak at nariknaklatan ti medyo pang-atiddugan nga armas na. At atiddog ngim ni Tinong. Iti amin sa nga banag ket atiwen na ni Tinong.
Ididamo kasi niyong kit inayad pa'y laeng. Na inayad pa'y laeng. Ti pa nagruwar serrek ti armas na kanya. Richel. Ninong. Amom ka di nga nabayagin nga awan ti kaya nayat ko. Naibagam kanya kiti daytan. Kaya nasawi, nabayag mitin nga awan ti patas ko. Kit. Ti kayat ko kuma. Bayad nga dagdi ti lugaryo. Kanayunin ta. Ti agpapasi ti ragsak. Sige. Jeff. Kastamit ti kayat ko. Nagyaman ag. Inaldaw ka mataparag sa akin. Awan to ti aldaw nga di kagragsak kanyak. Richel. Itay pailahin nga mapaparagsak na, Jeff. Itay pailahin. Jeff. Richel. Jeff. Jeff. Richel. Jeff. Kasta nga ron tinapasamak kasi niyong halos inaldaw iti nga agpapas kami iti ragsak kini Jeff. Halos rin nabii nga dumagas kami iti nalami sa lugar nga magustuhan mi nga papapanan. Kat kalpasan ti sumagmamano nga aldaw na amuan gaya men ni Tinong nga adan relasyon mi iti kasinsin na nga ni Jeff. Tiket puskol ti rupa na ni may nakit di sinalangad. Nga ibaga nakit di nga agibalbale sa kanulaeng. Anya ti kahit mo sawin nga agibalbale sa kengka kada kayo. Pudno ti ayan ayat mi kini Jeff, Tinong. Awan ti panagin ko kunami. Nakalawlawag agibalbales kalaeng, Richel. Ti kinaado nga lalaki apik at ti kasinsin ko pa'y laeng. Tapno ibagaking ka, imay nakinarem ni Jeff. Gaputa mamati isuna nga awan ti dakes nga aramidin ti pamilyami. Nga awan ti dakes nga naramid mi ti pamilyam. Nga saan naman kukulam ti inag? Kintapno ibagaking ka. Mas ay ayatek ni Jeff. Ngem idi sikat ay ayatek. Ano tikit mo kasawin? Siguro, bitter ka laeng iso nga imay ka dito eh. Saan lang ay ha? Anya nga saan? Nakalawlawag. Siguro akit na-realize mo nga nagbidot ka itinaramid mo nga nangisina kanya. Saan nga daytad gapuna no ape nga imayak ditoy? Imayak ditoy gaputa kayat ko nga iadayo ti pakaisagmakan ti kasinsin ko. Isungaliklikan ti kasinsin ko. Isinamisunan. Saan mo nga pagipalsan isuna? Saan nga gibalbalis ko nakmitking ka? Uri damagim king kwa na. Pinapay nga isuro na kami? Ha? Maisurom ka di ti puso mi? No, agayat kami iti tunggal maysa? Ha? Tinong? Siguro nasakit la tinakim mo. Gaputa nagwap-gwapo ni Jeff ngem si ka. Hanya? Saan nga dayta? Naimimas pa isuna ngem si ka. Nalalaing pa isuna. Iti manulaing nga aldaw? Nga panagkadwami? Permit pa ng parparagsak na kanyak. Inatiw nan, day di duwatawen nga panang parparagsak mo kanyak. Ha? Imposible. Anong imposible? Uray damagim king kuana. Nalalayang isuna ngim si ka. Isuna? I-check-in na kiti motel? Idinto nga si ka idi? Iliblibas na klayang iti balayyo? Ha? Malagip mo? Winusaan iti balay ti barkadam? Richard, iso nga pumanaw kan, mga asim. Nupod no nga saan ka nga bitter, pumanaw kan. Ken saan na kami nga baybayan kini Jeff? Di na kami baybayan. Di ka di pinaka-move on? Hanya? Saman naka-move on ako? Ape nga road, anat problema? Di na ko nipatpatig aya. Di met imbagam nga saan na ko nipatpatig. Ape nga agselos ka?
Agselos ka kadi? Sa anak nga agselos. Kadi agawit ka nga Rudel, awan ti bibiyang mo kada amin. Mas ipatpatig ko ni Jeff. Pimana wadagos ni Tinong edita. Awan tinaaramidan nan. Pudno ti ko na. No saan nga bitter isuna? No naka-move on nga agpaison. Ano palat bibiyang nakada kami kini Jeff? Sana kit di sakbay nga pimanaw, nagpangtapay nga. No kano adadaga sa mapasama kiti kasinsin na, agsagana kami kano. Andiyan ko matidaga sa mapasama kini Jeff. Tiket laing da nga agi pabasol ti di mimet basol. Nagtultuloy nga ron ti relasyon mi kini Jeff kasin yung edi dandanin ti panagsubli na di Manila, medyo makariknak iti ladingit. Nupay kasta, pinarparagsak na latta ni Jeff. Idi kadag iti mauding aldaw na dito lugar mi, nasken nga agsubli di Manila. Ngam nagkarimit ket di nga kalpasan siguro ti makabulan, ket makaala iti manung aldaw nga live na iti trabaho na, agsublin to kano dito lugar mi ket kadwanan ton dagiti dadakkel na tapagtulagan minton ti panagkalay sami. Amangan kano no adda bungan dagiti panagpapas mi panagkanaig mi. Ket uray kano awan addaman wenno awan ti bunga ti ayan-ayat mi nakasagana isunan nga mangkalay sa kanyak, mangikasar kanyak. Imay nga rod nagpakada dito balay mi iti maudi nga rabiina sakbay nga agawi di Manila. Agpaiso ka di, Jeff, anak ko, Barok? Nga niya tita, nga agawid ka into no bigat di Manilan? Kisa ang dakan to makita dito yun kaasipay ti anak mi no, adaywam, no panawam. Ay, saan tita? Saan ko panawan? Masapol nga agsubleg di Manila tita. Tetangar trabaho. Ang kalpasan ti makabulan, makalaklakit diti oray talungal daw nga live ko, agsubliak to dito eh. Ken posible nga kadwak ton dagiti dadakkel ko ta. Umay konton dawatin ti ima ti anak yo, tita. Ay, agpaiso ka di? Richel? Wen nanang, dahi ti nagtulagan mi kini Jeff. Ay, nakit nakaragragsaka ka anak ko. Ay na, kalpasan ti pan nakapaay ti anak ko, iti kasinsin mo Jeff. Ay maasyanak idiking kwa na. Amog deta na tita. Ala kita makitak ti ragsak ti anak ko Jeff. Saan mo ko mga baybay anti anak ko Saan mo ko mararamidin ti inaramid ti kasinsin mo king kwa na. Ay saan to pulos tita? Saan to nga mapasamag deta? Awan ti pagtanagan nyo. Ay na, alangar, mangan ka dito lubi-lubi nga inaramid ko anak ko. Naimas dito nabayag gaminin nga jak naglako ta di dakmot kahit gumatang dagiti karuba. Ang nagluto ak paraking ka. Tapno maramanam dito lubi-lubi. Sige tita. Naimas nga agpaiso tita. Ay nawun Agit no maibos mo dayta. Ibagam laeng no kahit mo pa adda pa na bati. Ay panawang kay pengaraw. Tagsarita kayo kini Richel. Wen tita, agyaman tita. Nagsubli nga rod ni Jeff J. Manila kasinyong nupay nadagsen ti barukong ko umadayon ti lalaki nga baro nga ayat ko. Mawatak bet kit di. Angem nagtaleka kiti Karina nga agsubli kalpasan ti makabulan. Nga kadwanan ton dagiti tatakkel na ket umaynan ton dawaten ti imak kada tatangken nanang ko. Pagtulagan minton ti panagkalay sami. Nagkarimat isuna nga inaldaw nga agtinawag kami, agsarita kami it cellphone, when iti messenger, video call kami. Tinungpal na met, ti Karina, gaputa inaldaw idi nga tawtawagan na. Ori na trabaho na, ibaga na nga mailiw kanyak, ilibas-libas na tumawag. Nakaswiswit latta isuna kasin yung. Kaya damat dagiti rabii nga
nag-video call kami nga numailiw kami. Araramiden mi mo dati araramiden dagiti adda aniti makuna nga LDR. Amuyulatan natin kahit kung asawin. Tay video call nga adda virtual sex na. Di amo gidin kasin yung kat awan ti agbalin nga problema mi. Nga may ididandanin makabulan sipud nagsubli ni Jeff Ije Manila. Nga ninamnamag iding agsublida dito lugar mi nga kaduanat dadakkel na. Tama pagtutulagan kumanti pa nagkalay sami kas nagsaritaan mi idi. Angim nakaawat ak iti text manipod keng kuana nga kunana. Mamati kanon kiniinsan na nga tinong. Tinawagak adagos kasin yung anyo ti kahit nasa iti text mo, Jeff? Ha? Pudno ti ko na ni kasin tinong. Anya? Malagip ko iti pinakanak iti lubi-lubi ni nanang mo. Isu siguro day chay. Anya ti kahit mo nga sawin, Jeff? Anya ti kahit mo nga sawin nga pudno timbaga ni tinong. Pudno nga mangkukulam ti inam. Anya? Ay saan nagpaiso dayta? Ada ka di napasamak ka, mandiking ka, ada ka di. Adakas ka napasamak ka, nagsakit ka di. Saan ka nagsakit? Saan nga siyak tinagsakit? Anya? Asin nung nga rod? Ni ading ko Tikabsat ko tinagsakit. Kaya laat-latan nga nagsaksakit, aging nga napukaw ti limpyo ti panunot na. Nga kastamet tinapasamak kini kasinsing ko. Ti buridik nga adingin ni Tino. Anya? Aping nga kay pabasol yu kada kami. Aping kay pabasol yu iti inak. Kasano ko mga kinulam na ti kabsat mo. Idinto nga saan mo matakadwa ti kabsat mo ditoy. Saan mit nga nagitkitan nanang ti kabsat mo. Basta. Siguro agad ada power na. Ada bileg ti inam nga mangkukulam tapno kulamen na ti pamilya ti asinuman nga agbalin nga kayan ayat mo. Anya? Kas jaymat kinitino. Ni insan tinong idinaggayem kayo. Nga kunam nga matulag ko man ti kalay sayo. Nga manjat na pasamak. Nagsakit ti buritek da. Ti kasinsing ko. Nga naggurgurigor nga nakabaybayag. Aging nga kasarsarita na matin ti kasasauna ti kasarsarita na bagbagina. Nga agsasao nga may maysa. Nga kastamat ti mapaspasamak kini ading ko. Idinaamuan siguro nanang mo nga matulagin ti kasarta. Iso nga pinakanak ti lubi-lubi nga tana. Nga iso ti ayan ti kulam. Kat na nakulam ti kapsat ko. Kasano ko mga mapasamag dayta na kayong imposible, Jeff. Na kayong imposible dayta. Di ba't saan ka mamatit kulam aya? Imita mamati akon. Mamati akon gaputa makitak ti panagsagsagaba ti kapsat ko. Makitak ti sakit ang marikrik na ti kapsat ko gapot inam nga mangkukulam. Saan nga po nga magkukulam date? Naglukon inidip na latan ti tawag. Diyos ko, api nga kastoy. Diyos ko ay, di na matsungsung-batan ti tawag kon. Kasanungarod nga mailawlawag ko ti amin. Nasaan nga pudno ti pabasol da kininanang ko. Awan ti amumi kaday ta pa nagsakit ti kabsat na. Nairan-ran na nga tamit Bueno, sakit da nga ta. Sakit ti pamilyada. Api ka naskin nga ipabasol da kada kami. Diyos ko nagsakit tinakin ko idi kasin yung ad-adamanen ti panagbuteng dagiti karuba mi, dagiti kalugaran mi. Takasla kano napaniknikandan nga pudno ti pagpabasol datinong ken ti pamilya na kada kami. Nga mangkukulam ti inak. No anya kanot napasamak ken ni tinong ken ti pamilya na ti buridikda. Kasi mo tinapasamak ken ni Jeff ken ti kabsat na.
Nagkataon nga talang mat ako naming awan pulos ti mamati kada kamin. Kadgaboy di dayta. No pay saan nga kayat idi ni tatang pinilit mi kininanang nga madayo kami ti lugar mi. Napang kami iti sabali nga lugar. Iti nga adaan kami matla iti kabagyan nga iti mother side. Ket ditoy nga winelcome da kami nga saan da nga mamati no anyaman ti pamati di ti kalugaran mi idi. Ket nagbiag kami nga normal iti baro nga lugar nga ayan mi kasinyong ti pagnanaydan ti pamilya mi diti metlayeng probinsya ti Cagayan. Ngem ti sakit nga impaay kanyak ni Jeff. Ket kasla jak pulos malipatan kasinyo. Nupay adda kami iti lugar nga awan unay ti makamammo kada kami. Ngem adala tamot digiti nagwarwaras nga iso nga pimano kami ti dati nga lugar mi ket ti pamati da mangkukulam ti inak. Angem ammo da nga saan nagpaypayso day chay. Ammo dagiti babaket lalakay nga makamammo iti inak nga awan ti pamilya mi nga mangkukulam. Angem digiti met babbaro iti lugar nga ayan mi ita. Kaslang maamakdamot kanyak. Tasipod idinagyan kami iti baro nga lugar mi. Awan payapulos tinangarim kanyak kasinyo. Nagdesisyon na kalpasan iti sumagmamano nga tawen nga agabrod. Ket dito'y abroad ngayon liwliwag ko ti amin. Nagtrabaho ak para iti pamilyak para kadigiti naganak kanyak. Ta awan met pa iti bukod ko a pamilya. Ngayon kaslam adapay pikit di pobya kon kasinyo. Adapay pikit di pobya kon nga baka tayo sumaruno nga lalaki iti biyag ko. Diyan mo baka agsakit to ti kabsat na ket ipabasol lang tuman kada kamin. When agsakit ti kaming ti pamilya na ket ibagadan tumanen nga kinulam ti inak. Ket day dalaunay ti parikutan ti inak. Das tameten ni tatang. Taape kano nga jakmet la agasawan. Ket ibagak met kadakwada nga awam mo ti agarim kanya kiti lugar tayo. Tatang, nanang. Akit di makiamamo ka iti Facebook. Wenno iti sa baling nga lugar kadig iti balikbayan wenno iti abroad. Makichat ka. Kasla maamakak met kasinyong balakadan dakman no anya teramidek. Tapno may liwliwag kon tinapalabas ko. Ket mga barwanan nak tapno agbalin nga normal ti biyag ko. Ta iti edad ko kasinyong adda ko man bukod ko nga pamilya, adda ko man asawak ken anak ko. Madanagan unay datatang kinanang amangan no dida agapuko kanya. Balakadan dakman, tulungan dakman, pangaasiyo. Kaya di yun akong dagyaman, kada giti makaedad ti balakad, kaya nagyaman akmet kayong kakasin ti anos mo ng ornos, nang ibasa kaya nang idrama to'y pakasaritan ti parikot ko iti biyag. Kaya di dagdama, jak pa'y sigurado no, agsubli ak pa iti abroad kasin yung, idi ko ako agforgood akon. Angem, kaslang maboring akmet dito yung Pilipinas. Awam mo ti umay mangarim kanya. Kat ibagada tatangkinanang ko, alakit ano, kahit mo agsubli abroad, agsubli kalata, amangan no ijay abroad ti antigasat mo. Amangan no ijay abroad nga mamamom, ken agsabat ti dalan nyo, iti lalaki nga naikari para king ka kunada. So nga iti agdama, jak pa'y nakadesisyon nagsubli ak pa'y iti Hong Kong wenno iti sabali nga wenno mapanak iti sabali nga pagilian. Kaya na sabi ko mga tadamit na ibati na nga adal liwliwaken pagsarimingan ti biyag kada kayo kada iti padak nga nagbuya. More power to your show and God bless everyone. To'y agyaman na pagayam mo Richelle iti Cagayan.